Hello, good evening, Daniel Montoya, Brian, Manuel, Bessie, Rafa, good evening, welcome. Good evening. Good evening, Rafa. How are you? I am okay. Okay, you are okay. Now that's good. How was your day? A very stressed day. I was very stressed and stressed. Okay, stressful like yesterday, like Brenda. A lot of things to do. Okay, now at least today it's already Friday. What about the others? Daniel Montoya, how are you? Hi, teacher. I'm okay. Very relaxed. Relaxed. Hey, that's good. Yeah. What about the weekend? Do you have plans? Do you have plans for the weekend? Tomorrow, I have class of the university, but in the evening, Uh-huh. Ah, okay. de, como si quiere decir, tengo clase de una, I have a class 1 From p.m. from 1 p.m. to 4, to 4 o'clock. Okay, from one to four, you have classes. What are you studying? I'm studying marketing. Marketing. Okay. Hey, that's good. The marketing and digital marketing are like I'm seeing that are the things that are like giving more chances, more opportunities. Ojalá. First go. No, eso he visto que el marketing, el digital, es el que está eso y combinado con el inglés, están dando bastantes, he visto varias oportunidades de empleo sobre eso, así que hay que aprovechar para combinar ambas cosas. Exactly. So you can get a better opportunity. Let's see. Thank you, Daniel, for sharing a little bit. I can see that Cecilia is hot. Good evening. Hello, good evening. Is it hot over there in San Miguel, right? Sí, San Miguel. I remember that you were telling me last time. Nos estuvo contando la última vez. Is it hot? Really hot? Sí. Oh my goodness. Yes, actually, I mean, over here is also kind of hot. Ahorita está haciendo calor aquí también, pero no me imagino el calor de ahí también. I feel sick. You feel sick? What do you have? Headache? Stomachache? Hot? Sí. I don't feel good day. I feel tired. You feel tired? Oh my goodness. Do you feel like you're getting the flu? The flu es como un resfriado. ¿Siente que siente que le va a dar gripe o es otra cosa? Gripe, creo. Tengo mucha calentura. Okay, so you have like you have fever, temperature.
Oh my goodness. Sí, bueno. No, para este caso, quizás tomar agua ayuda un poco como a bajar la calentura. Well, and you said that you work on Saturdays, right? Trabaja los sábados. Ah, yeah. You have the microphone off. Yeah, solo le entendí que me dijo que sí, porque medio le alcancé a ver. Sí, sí, I work Saturday. So you work on Saturdays. Okay. Okay, so it means that, híjole, a ver cómo sigue. Sí, Bueno, esperemos que siga mejor también. thank you. You're welcome. Now, let's see the others. Amanda Pais, welcome. Cecilia Vázquez, Brenda, welcome. Good evening, Pablo, Elizabeth, Carlos. Let's see. Good evening. Hello, good evening, Pablo. Good evening. Hi, Carlos. How are you, Carlos? I'm fine. Fine. Finally, it's Friday. What are your plans for the weekend? ¿Cómo sería salir de paseo o ir de paseo? I go Go on a trip. a trip. Pueden decir go on a trip or go out. Go a trip. Ajá, O go out. Ajá, puede decir go on a trip, que es ir en un viaje, o salir como go out. Go out con, ya sea con la familia, go out with my family, with my friends. Okay. Okay, so you're going to go out. Where are you going to go? Uy, no le escuché, Carlos. Let's see. No le escuché, Carlos. ¿A dónde me dijo? That you are going. Now, let's see. Jessica, welcome. Merari, good evening. Now, I think that we're going to start with this one with the class then. Now, I am going to show you here what we're going to do. First, I will share the presentation so you can see like an introduction, a brief introduction of today's topic. Thank you. Good evening. Hello, Melanie. Good evening. Now, so here you have, you can see here like some kind of questions that are going to be useful. In a moment, you're going to see how we use them. So we have different types. I mean, when you ask things, you can ask about different type of things. You can ask, for example, what, I mean, the structure that we have been like studying is like what do you like? What do you do? Like those ones. You can also see that there are some other types of questions that can include the words like where do you, when do you, why do you, and how do you. So for example, on this one, when we say where, what do you think that we are talking about? ¿De qué creen que estamos hablando cuando decimos la palabra where? ¿A qué creen que es? ¿Dónde? It's ¿dónde? Where. Entonces, si le pregunto, where do you? Podemos agregarle acá, where do you? ¿Qué tipo de pregunta? Where are you from?
Okay. So you can ask something like a where, por ejemplo, si quieren saber del lugar donde vive la persona, where do you live? ¿A dónde vives? ¿A dónde vives? Where do you live? O si quieren preguntar, let's see. Where do you, let's see. Por ejemplo, si le quieren preguntar, where do you go on vacations? ¿A dónde vas a vacaciones? Y ahí le pueden responder. Now, when? The next one. When, ¿a qué se refiere when? ¿Cuándo? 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 Bueno, entonces vamos a ver some examples of when you can use the word when in a question, and also why. ¿A qué se refiere why? ¿Por qué? ¿Por qué? Okay, and the last one, how. ¿Cómo? ¿Quién? ¿Cómo? On this one, how se refiere a cómo. We are going to see now. We're going to see now the different WH words. And now, as you can see, so today we're going to be talking about questions. I mean, WH questions. So you can see here the different WH questions that are used to make, I mean, the different types of questions. So the first word that we have is who. This one. Let me put this one here. So this word, who, you pronounce it like this one, just like this, who. So who, when we say who, we're talking, I mean, we're trying to talk about a person. So we are referring to a person. So if I say who, me estoy refiriendo a quién, who. Now we have the next one that is what. When you see what in a question, so we're trying to ask about a thing or an action. Entonces, cuando vean la palabra what en una pregunta, se está refiriendo a una cosa o a una acción. It's a thing or an action. As you were saying, when, it means time. Is a time. Se puede referirse a tiempo, a qué hora, cuándo, alguna fecha. ¿Cómo que se llama? Es the seasons, las estaciones, a ese tipo de cosas. Año y así. Those things. When we have where in a question, so we're talking about a place. Where. So where can be the house, the school, your work, the hospital, the church, the pool. So different places, the park. So where is a place? When we have why, what we're trying to ask is the reason that something happened. ¿Por qué? So la razón, una explicación del por qué, alguna razón. So why? So why are you studying English? Why do we have classes at 8? Why do you have to work on Saturdays? So different things. And how? How, when we ask a question with the word how, we're asking, we're trying to, I mean, how has different meanings. Let me check something here quickly. Now, when we have how in a question, so we're talking about a number, an amount, or the way that something is done. Entonces, how puede significar como, significa cómo, significa, it means cómo, y se puede utilizar en cantidades para preguntar cuántos, like how many, how much, o how, para
pedir de que le expliquen cómo se hace algo, como how do you prepare? How do you prepare a cup of coffee? How do you cook an egg? How do you make a sandwich? Things like those. Cuando quieran pedir instrucciones o indicaciones, you use how. Now, so let's see some examples before we continue with the next one. Before we continue with the next part, do you have any questions about these words? No. Okay. Yo me Let's... acabo de conectar, Chef. teacher, porque estoy trabajando. Hello. Entonces, Ah, solo pude llegar hasta donde decía guay. why? This one, why? Sí, hasta ahí. Okay. So now let's see. You can see here the type of things that we're talking about when we use these ones. Who? Cuando es persona. When it is a person that you're talking about. Ok. What? El otro es cuando son acciones o cosas. Exactly. When? Ese es de tiempo. Yes, it can be days, dates, días, fechas, Días. años. ¿Hora? ¿O no Hora. va? Yes, Hora hora. también. Ok. Where it can be a place. Que puede ser cualquier lugar. La Para playa. indicar lugares o algo, o para preguntar lugares. Exactly. And why not? Ese es. Why? When you ask why, you are asking the reason why something happened. La razón por la que pasó algo. O por la que hace algo. Ok. And then how is the one that you ask? When you ask for quantities, numbers, amounts, how much, how many, how do you prepare something? How do I get there? How do I get to a place? ¿Cómo llego a un lugar? ¿Cómo preparo algo? Like that. Okay. Okay. Now, so let's see this one. Now, so the structure to make questions with WH words is the following. Let's see, Gabriel Torres, can you help me reading the structure? Word question plus auxiliary verb plus subject plus main verb. So you need to make a question with a WH word. You need the WH word. The WH word can be one of these words that you have here. Who, what, when, where, why, or how. I don't know why this one. I mean, it doesn't begin with WH, but it is included in this category. Now, so it can be any of those words. So you need the WH word, then the auxiliary verb that is do or does. Remember, do or it can be do or does. Then the subject, that is this one or any of these other ones. Can be you, he, she, it, and the main verb. For example, we have the question. Let's see. David Cruz, can you help me reading the question, the example that we have here? Leo la pregunta. Yes, read. Where do you live? So you have the question, where do you live? So what do you answer for this question? What is the answer for this question? Sería, I live in Lourdes. Exactly, very good. So where do you live? I live in Lourdes, I live in Soyapango, I live in Napop, I live in Mexicanos, I live in San Miguel, like that. If it is in third person, how are you going to make this question? Let's see. Cecilia Vázquez. Sí, teacher. Can you repeat, por favor? Make this question in third person. How is the structure to make this one in third person? Where do she live? Where?
Sería das, creo yo, ¿verdad? Das. Work, Ajá, does, yes. That's he We, live. Ajá. he lives. do we need to add is it necessary to Live. add the S when we have this one? No is necessary. No, it is not necessary. So when you make a question and when you use the Live. auxiliary, it is Mhm. not necessary. It is like when you use negatives. When you use the auxiliary, it is, I mean, it is not necessary to add the S in the verb. So the question will be, where does she live? Let's see. Bessie. O sea que, teacher, Ah, o sea que en pregunta y en negativo, en tercera persona, como yo no estuve en esa clase, no estuve en esa clase, no le entendía eso. ajá, No entendía de que cuando es pregunta, acaba de decir usted que cuando es pregunta y cuando es negativo, no cambia el verbo en tercera persona. ajá, Entonces le exactly. agrega la S Ah, o el S. ajá, because we're using only because we are using the auxiliary. The Ajá, que el auxiliary, auxiliar le hace el favor. Sí. Ah, ok. Pero eso sería entonces en negativo y en pregunta. Ajá, exactly. So Ah, sí. when you make questions and when you use negatives, you don't need to add. It is not necessary to add yes. Ah, ok. Ok, So thank you. you're welcome. So the answer will be Bessie, tell us, where do you live? I live I live in Santa Tecla. Okay, so you live in Santa Tecla. Now, Brenda, can you hear me? Hi, teacher. Hello. Now, so help me answering the question. So, did you listen where does Bessie live? Uh, she she does um she live sería o she does. Ahí estoy perdida. She Ajá. live. She live in Santa Tecla. Ajá. Do we She need to add? lives. Do we need to add Lives. the yes? Lives Yes. Yes. In Santa Tecla. Ajá. Remember that the word this one, the verb Lives. vivir, lives. you pronounce it lives. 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 Yes. I live. She lives. So she lives. She lives in Santa Tecla. So you answer this question like this one. And you can see on this one. So when we're making like an statement, cuando hacemos una oración, an affirmative, una oración afirmativa en tercera persona, we apply the rule, la regla que hemos visto para utilizar los verbos en tercera persona. So in this case, yes. So she lives in Santa Tecla. Teacher, justo de eso yo tenía duda cuando estábamos viendo el do y el das, de que como a veces en un ejercicio que nos puso, en todas las respuestas cortas, sí podíamos poner el do y el das, pero ya en las largas ya lo usábamos con el verbo, ¿verdad? Ajá. Y como si se fijan, esta pregunta no da como que como el de Ajá. chance, como que solo como que para que responda solamente sí o no. Esta ya es una pregunta más abierta porque necesita dar más información específica. So that's why on this one you answer she lives porque le está preguntando dónde. Entonces para esta pregunta no va a responder where does she live? Yes, she does. Y en afirmaciones se puede usar siempre el do y el das o solo con el verbo. Puedo utilizar la respuesta ¿Te vas a corta caer? si la pregunta fuera. No, solo si estoy como diciendo algo, como, no sé, una afirmación. Quiero ver. Como en una conversación así que estemos hablando
de cosas. Porque yo vi un ejemplo donde decía, yes, I do have a problem with food odor. Y ahí me confundió porque usa el do y el verbo. Ah, ok. For that one, normalmente cuando responde ese tipo de preguntas, como por ejemplo ¿Do you learn English? ¿Cómo respondería de la forma corta? ¿Do you learn English? Yes, I do. Ajá. Así sería solamente la forma corta. A veces el do cuando usted ve que ocupan así. I will type it here so you can see it clearly. Pero en este ejemplo sería más fácil usar solo I has a problem, va. I have a problem. Yes, I have a No problem. es I have. Ya me confundí. Ajá. Now, on this one, cuando vean que utilizan en una respuesta el do en una respuesta así se utiliza para dar énfasis. Mm, De que sí está haciendo algo, sí está pasando algo. En este caso es como que si usted quiere decir, sí, estoy aprendiendo inglés. So, yes, I do learn English. ok. Ajá. Entonces lo puede ver así o solamente lo puede ver like this. Ok, gracias, teacher. You're welcome. Any other question about this? No. Let's Aquí no aplica un it. on it. Ujú. Let me think about an example. I'm thinking about an example. You can make something like this one. Like this one. Where does it go? Por ejemplo, si está preguntando por el bus, ¿para dónde va el bus? Where does it go? O, ajá, o de algún objeto que vaya para algún lugar o algún paquete para que se esté enviando para algún lugar. Where does it go? ¿Para dónde va? Something like that. Yeah, so you can make questions also using it. Okay, thank you. You're welcome. ¿Y la respuesta a ese cómo sería? It goes to, así, it goes It goes. to, va para, y el resto. Okay, now, so let's continue with this one. So here you have some other examples of questions that you can make. So this one, as you can see, the WH questions, you can use them to ask for information. So for example, you can have this, you can make this type of questions to ask for information. Elizabeth, can you help me with the questions? I don't know if you have the, now, yeah, now. Excuse me? Yes, I can hear you. Teacher, excuse me. Yes. Tengo cruzada la mente, la idea dice, what do I do? Ajá. En español, what do I do? ¿Qué? Acuérdese que this one, que cuando el auxiliar do solamente significa para indicar que se está haciendo una pregunta. Pero ¿cuál Entonces, es la pregunta? Y what? Tú, yo. ajá, for example, si me preguntan, quiero ver, algo que estoy, esto va, literalmente esto significa, ¿qué hago? What do I do? Ajá. What do I do? What do I do? Como que yo me hago una pregunta ante una situación y ¿qué hago o cómo? Exactly. Por ejemplo, usted puede tener un problema. What do I do? O, por ejemplo, si le está preguntando por sus funciones, por sus tareas, por algo que tiene que hacer. What do I do? Si está esperando por indicaciones. What do I do?
Now you need to go, you need to do this, you need to Okay. go there, so do different things. What do I do? For example, so here you have the question and here you have an example of an answer for that question. Can you read it? Léala, léala. Read it. I supervise. So it says, let's see. Better help me reading the answer. I supervise the production workforce. So I supervise the Supervise. production workforce. In Spanish will be something like superviso la producción de, sé, como de la planta o algo así. Trabajo forzoso. Trabajo forzoso. Let me check the specific meaning. Es algo así como la de la planta, como de la producción. Del personal. Eso es lo que, that's the specific meaning for workforce. Personal es workforce, Ajá. personal. ¿Cómo la producción de personal? No entiendo. Como si trabaja, por ejemplo, Como supervisor de una maquila, de personal de producción, ¿verdad? ajá, si trabaja en una fábrica donde tiene que supervisar lo que se produce ahí. I supervise the production workforce, la producción del personal. Ajá. Viene siendo como un gerente de producción casi. So that's one of the tasks, one of the duties of a supervisor. Así. Yes, so like that. Now, the second question that we have, Merari, can you help me reading the question 2? Yes, I work in the accounting department. Accounting department. And the question, what's the question? The question is, where do you work? Where do you work? It is, I mean, this question, it is like the first one that we used in the first class, like, where do you work? And also the one that we use in the evaluation, where do you work? Que en esta fue la que varios me fallaron. Where do you work? Y el lugar donde trabaja. So, where do you work? En este caso dice, I work in the accounting department. O puede decir para referirse al lugar de trabajo. I work at this place. Now, the next one, for question 3, Manuel, can you help me reading question 3? When do we go to meetings? Help me also reading the answer for this one. We go to meetings 2 times a week. So we go to meetings 2 times a week. This one, I don't remember if you learned this one. Yo. This one in this module or in the next one. This is a time expression. 2 times a week. 2 times a week. Los tiempos. ¿A qué se refiere 2 times a week? Cuando vean 2 veces a la semana. Ajá. Dos tiempos a la semana. 2 veces a la semana, ¿verdad? Ajá, yes. The correct translation of this one es 2 veces a la semana. Cuando vean times, la palabra time tiene 2 significados. Ajá, significa tiempo, hora, bueno, 3 significados. Significa el tiempo, significa hora y significa veces. So this one, in this case, means 2 veces a la semana. 2 times a week.
Now, the next one. Who was asking me to read the next one? Number 4. Well, if not in that case, let's see. Jessica, can you help me reading this one? Question for the 4th example. Okay, how do you plan the marketing? Answer, they investigate the customer needs. The customer's needs. Customer needs. So here, you can see here on this one, we have a possessive noun. Customer's needs. ¿Qué significa customer's need? Bueno, primero, what does it mean? What's the meaning of customer? Cliente. Clientes. Y what does it mean needs? Necesidad. Necesitan. Ellos investigan las necesidades del cliente. Exacto, la necesidad. Aquí pueden ver de que la palabra need, también cuando no se utiliza como verbo, significa una necesidad. Entonces, that's why on this one significa customers needs. It means lo que me dijeron, las necesidades del cliente. So, marketing needs to investigate the customers' needs. And the last one, Lorena. Ready. What time do you take breakfast? I take breakfast at 8 a.m. Very good. So what time? Cuando escuchen el what time, ¿a qué horas? ¿Sabe qué significa a qué horas? ¿A qué horas toma su desayuno? ¿A qué horas? O si ya lo quiere traducir de una forma como más con el vocabulario que uno utiliza, ¿a qué horas desayunas? ¿A qué horas desayunas? Yo desayuno a las 8 de la mañana. Exactly. So I take breakfast at 8 a.m. Pero take es tomarlo, pero al traducir es yo tomo el desayuno. O yo desayuno, pudiera decir. Exacto. Yo desayuno. Entonces quitaría el take, pudiera quitar el take, solo hay breakfast. No, and in this case, in English, la expresión sí es así, take breakfast. Ok. Al traducirlo en español, ya usted ya lo traduce de la forma en la que uno normalmente lo dice. Habla. Entonces, I take breakfast at 8 a.m. Now, let's see here then, if you already got the idea about this type of questions. Now, look at this one and tell me, what's the WH word that is missing that we need to use to complete the question? Where? Very good. So for the first one is where. Where Do you live? I live in Lourdes. London. Now, let's see the next one, number 2. Who? Very good. Who is? No. Yes, it is like that. So you can see here that it is contracted, the question. So you can say who is or who's that girl? That girl, she's my sister. Very good. Now, what about number 3? What? ¿Cómo vas a la escuela? It is asking cómo va a la escuela. So, which one? Who? Sí. How. How. So this one you pronounce it like, let's see, like this one, how. Like that, exactly. So how do you go to school? By bus. How do you go to work?
riding the bicycle, by car, by bus, walking, like those. So those are the different types of answers. Now, what about number 4? When. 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 Very good. When the banks open. ¿Cuándo abren los bancos? At 8 o'clock. Now, what about the last one, number 5? What? Why? Why? Yes. What are you Why? wearing to school? Why? Why? Now, this one, why? Because it is asking the reason why is wearing that coat. Y como ese, ¿cómo es que ese abrigo, capa? Well, in this case, let's see, because it's hot. Why are you wearing that coat? Because it's hot. Okay, now, questions about this one, this part? No questions. Una pregunta. Yes. ¿Verdad que cuando siempre se pregunta con why, se debe contestar con because? Ajá. ¿Verdad que eso no cambia, verdad? No, this one, when you ask why, you are going to answer with because. Okay. Ajá. Thank you. Bien chistoso porque on this one, las dos palabras significan por qué, pero es igual como en español. Ustedes saben que hay diferentes por qué. Uno sería de pregunta y el otro de afirmación. Ajá, para dar la explicación, dar la respuesta. So, el why es por qué para hacer la pregunta y el because es para responder, para darle la explicación. ¿Por qué estás llevando ese abrigo? Aquí I think that there is a mistake because it's hot. Well, I think that it should be like because it's cold, porque está haciendo frío este lado. Porque ¿quién lleva abrigos cuando está caliente, cuando está haciendo calor? Now, so, on this one, so because it's hot, porque está haciendo calor. En español, uno dice está haciendo calor. En inglés, you say it's hot. Está como está literal, si lo lees así nomás, si lo traduces así nomás, es como que dijera está caliente. It's hot, it's cold, para cuando está haciendo frío, it's cold. So those ones. Any other question about this one? No. No. Okay. Para mí está claro. Por el momento. Okay, great. I like to hear that. Now, so we're going to start with the first practice. I will stop sharing for a moment so I can share this one with you. We're going to make some questions. Okay. Here you have. So WH words, we're going to choose the correct WH word. What about this one? We have the first question. What is the correct word that we need to use? Letter B. Letter B. Letter B. What is that? I mean, what is this? What? What is this? It's a bag. Now, what about this one? Who? Letter C. Letter C. Letter C. I remember that when I shared this one to the other group en principiante, el otro grupo de principiante que tuve, me preguntaron,
porque dice this, si está hablando de una persona. En inglés, no sé por qué, pero para referirse a alguien, sí puede decir, por ejemplo, ¿quién es ella? Who's this? Who is this? ¿Quién es? O por ejemplo, también para decir quién es ella, puede decir who is that? Como quién es esa? ¿Quién es esa o quién? Como objeto. Ajá, ¿quién es esa o quién es esta? Algo así, sí. Pero se refiere a una persona. So in this case, who is this? Entonces, on this one, yes. Si ven la respuesta, se está refiriendo a una persona. So is who. Now, this one. Letter A. What? Letter Sí. C. What? Letter C. Sí. Creo. Letter A. We have letter A and letter C. Which one? Letter B. Letter B. Now we have a letter B. Letters. The person Why? what you think. What? Porque es una cosa. Sí. ¿Qué una cosa? Ajá, okay. Let's try with letter C. What? Sí, What? es letter C. Yes, it's letter C. What What is it? is my ball? It's my ball. Pero que no what es cuando es una acción. Ajá. It's an O action una and cosa. object. O una cosa. Pero Ajá, un esa es objeto. acción o cosa. Yes. Ujú. Ujú. Letter C. Ah, okay. Letter C. Sí. Ajá, how Letter many? C. Very good. How many people are there in your class? ¿Cuántas personas hay en tu clase? Now, this one, number 5. Who? Letter C Yeah. is Letter my C. brother. Who? El Who is my letter B. Ah, Ah, no, vea. we No, have no, a, no, no, we no, have, no, Letter no, B no, Letter B. no, letter B. Letter es B. why is letter B? Where, Letter ¿dónde? B. ¿Dónde? my Como ¿En qué Porque lugar? dice que Where? está en el B bedroom. porque está diciendo a dónde. Ah, Where is my okay. brother? Where? Porque está Very, preguntando en qué lugar está. very good, very good. So yes, it's where. So where's my brother? He's in the bedroom. So where is my wife? She's in the living room watching TV. Where is my sister? She's at work, like that. So where? Now, what about this one, number 6? What? Letter B. Letter B. Okay, we have 2 letter B's. What about the rest? What do you think? Letter A. We have a letter A and we have some letter B. Letter B. creo. Letter Letter B. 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 Letter B. Yes. What are you wearing? Esta, wearing, se refiere a, lo van a utilizar cuando estén hablando como de llevar puesto algo. What are you wearing? ¿Qué llevas puesto? De ropa. Ajá, de ropa. What are you wearing? Y la respuesta es I'm wearing a pink I'm wearing dress. a pink dress. Llevo en este caso sí No, sería. rosado. Ajá, llevo un vestido rosado. Like that. So let's see. No. Number 7. How many? How many apples are How there? How many? Easy, very good. How many apples are there? There are 3. 3. What about number 8? Letter B. What? Ah, no, no es. Where is your book? Letter Letter the B. table? Letter B. Letter B. Letter B. Very good. Where is your book? It's on the table. Table. It's on the table. It's on the bedroom. It's on my Letter, desk. This letter one? B. Letter B, how old? Letter B. Ah. Oh. How old are you? Fine, thank you, dicen algunos.
Now, I don't remember. now what about this one, number 10? Letter B. Sí. Letter C. When does your best friend do? Okay. Letter B. Letter B. What does your letter A? ¿A dónde anda tu mejor amigo? When? Letter C. And No, the answer, letter I. What does your best friend letter do? I, letter Letter I. B. Letter I. What does your We, best friend? we don't have a letter I, we have A, B, and C. B. Sí. B. No, letter A, letter I. We Yo don't digo, have, creo. we don't have letter I. Letter B. We have only A, B, and C. B. Sí. C. Sí. Letter I. Letter A. Sí. Okay, let's see. Let's choose. No sé, ya me confundí. B. Tengo fe que B. B. Okay, let's choose B. B. Oh, it's What? letter A. House. No, wait. I'm going to go back with this one. Now look, to the previous question. Now, remember that there is a question that that you can also, when you ask about professions, I remember that I told you that you can ask, what do you do? What do you do? In this case, it is asking, what does your best friend do? Look, what does your best friend do? ¿Qué es lo que hace la mejor amiga? ¿De qué trabaja? ¿A qué se ¿de qué dedica? trabaja? Sí. So she's a doctor. So what does your best friend do? Así, aquí con who diría quién, tú, qué. No se le No hay encuentra. coherencia. No hay coherencia en la pregunta. ¿Quién tu amiga es? Ajá, y en letter C, I mean, obviously it's not. I mean, when does your best friend do? ¿Cuándo hace tu mejor amigo? So let's continue with the next one. Uy. Now, let's see on this one. 11. Letter B. Letter C. Letter B. Letter C. House. Letter No, quiero ver. Where is your house? Where? No, Where? está. Letter Letter C. Yes, it's letter Letter C. C porque es de lugar. Ajá, le está preguntando where is your ¿A house? dónde? It's ¿Dónde next, está su casa? next to. It's next to the school. Está a la par. It's next to the school. A la par de la escuela. Now, 12. Letter A. What do you eat? What do you eat? Letter C. What do you eat What for do you breakfast? eat for I eat breakfast? eggs and when. Let us see. Yes, it's letter C. What do you eat? What do you eat? What do you eat for breakfast? ¿Qué comes de desayuno? Ajá. I eat eggs and beans. ¿Cuándo comes de desayuno? I como huevos y frijoles. Ajá, so that's why. Tienen que fijarse también en la respuesta. La respuesta le da como contexto también. So let's see, number 13. Letter B. Quiero ver. Letter C. What? B, what cell phone is it? No. It's, ¿de quién es? El teléfono, ¿eh? Ajá. Eso está preguntando de quién es el teléfono. But now, what? In this case, someone already said the answer.
So on this one, the correct answer is letter this one. Whose. Esta palabra whose se refiere a lo que usted justamente estaba diciendo. ¿De quién es? De quién. De quién, ajá, de quién. Whose cell phone is it? ¿De quién de quién es el teléfono? It's my mom's. My mom's. Aquí ven el possessive now. My mom's cell phone. Ajá. The next one, number 14. Letter A. Where, Letter how where? is the party? Where is the party? Letter A. Letter No, where. yes, where? Ajá, ¿a dónde? In the garden. 15. Letter A. What is he doing? Letter A. What? Yes, letter A. What is he doing? Number 16. Why? Oh, Letter C. Letter C. Letter C. How many sweets have you Letter got? C. How many? Very good. How many sweets have you how got? many? Esta pregunta puede ser como que, así que, ¿qué es? On this one, sweets, significa dulces en inglés de Inglaterra, en British English, sweets, y en American English es la palabra candies. So, candies. Y el have you got se refiere a tener. So, how many sweets have you got? ¿Cuántos dulces tenés? Teacher, what is how many? ¿Cuántos? ¿Cuántos? ¿Se refiere a personas? O El how many se refiere a cantidad, a cuánto. ok. Ajá. Cantidad. Yes. How many, a cuántos, a cantidad de cuántos puede contar. How many. So, how many sweets have you got? 20. 20 sweets. 20 sweets. Let's see, number 17. What is Letter A. Is the door to the kitchen? Letter A. Letter A, very good. Where is the ghost? It's in the kitchen. Last one, 18. Who does your daughter? Letter A. I. Sí. Letter A. Sí. No. Letter A. Where does your dad work? ¿A dónde trabaja tu papá? Ajá, letter A. It's letter A. Very good. Qué montón de monos. Todos emocionados los animales. That was very good. That was the one. How do you feel it? Easy, kind of a little bit confusing sometimes. I need practice more. Practice. But in general, how do you feel it? De manera general, how do you feel it? Así que así está como fácil y you just need practice, o que sí está kind of difficult, así como que algo difícil. No, I think it's necessary practice. Yes, yeah, for everything that we have seen, yes, it's necessary the practice. But you can see this one, it's very easy to practice because you can ask many types of questions, many different types of questions to ask different things. So you can practice making questions. Puede practicar haciendo preguntas. Let's see this one. Now for this one, you're going to work on another exercise.
Ahora sí, individually, para ver si ya cada quien, para que vean cómo están. I will share the link in the chat so you can start working on this one. Just let me load this one quickly. I will paste it right now in the Zoom's chat so you can start accessing, because in my computer I need to do something. It's closed. Traten de acceder desde el chat de Zoom, ya se la voy a compartir también en WhatsApp. Okay, now I just shared the link in WhatsApp so you can also access from WhatsApp to the exercise. Teacher, Yes. acá en la indicación dice leer el texto y la segunda dice contestar la pregunta con una palabra. Ajá. O sea, no le vamos a especificar tanto. Ajá, exactly. Ah, Si no se lo va a tomar como mala. ah, Entonces, ajá, ya decía yo, porque pensé que eso me iba a dar el error solo con una palabra. Ah, ok, thank you. you're welcome. Liberty.
Mm, Y si uno escribe en mayúsculas, se lo toma como malo. Let's see. Y it depends. Yo creo que sí, No, creo que no. no. No, porque a ¿Cómo mí, no? ah, Porque puse Liverpool en todo mayúscula y me lo puso malo. Ah, no, a mí creo que no. La primera letra no la toma como mal, pero todo. Ajá, es que, ajá, la inicial sí, sí mayúscula, Ah, no, no hay no, pues problema. sí, que yo lo puse todo. Como estoy en el celular, casi no miro. Ajá, no, es que sí, todas las letras mayúsculas sí creo que da problema. Ay, bueno. Ah, pues tú malas. A usted le llega la respuesta, teacher. no. Right now, the only answers that you send me is the screenshot that you sent in WhatsApp. Mm, y yo no puedo corregir, vea. Bueno, Lo que puedo hacer es volverlo a hacer. Volverlo a hacer ya con las knowing the correct answers. bueno, así se lo voy a mandar. Se va a ver qué es por las letras. Y me cuesta escribir con una mano. Send. Ah, un Spark. Ujú. Ay, no, cómo habla uno. Bueno. Teacher, teacher, Yes, Cecilia. Tell me. teacher. Yes. En la última pregunta dice, what is her? Ahí dice, ¿cuál es el favorito? ¿Qué dice ahí, teacher? No entiendo. Favorite subject. Subject es Sujeto favorito. ¿Ah? tiene otro significado esa palabra subject. Acá ahorita han visto en las clases lo ocupamos para referirnos al sujeto. Pero Ya. en este caso de este texto también tiene otro significado. Significa it La means materia, como la materia, algo así. materia, exactly. Ajá, algo que sea. Es arte entonces. Exactly. Pero ahí como dice solo una sola palabra, solo arte, ¿verdad? Art, only art. Art. Ajá. Bye. Y Gracias. y esas respuestas de una sola palabra son válidas, así. O solo es por el ejercicio. Creo que solamente, bueno, en este caso es solo por el ejercicio. Ujú. O sea, solo, por ejemplo, los años de Lola, 90, Nice. el hermano Juan, Ujú. Little, Chili, se llama el perro, ¿verdad? Chili, Va al parque, ¿cómo? chili, el de dog. Chili. Ajá. Sí, va, dice, when do they play in the park? Afternoon. Ujú. Y
y ese es como una materia, eso es lo que no me queda claro, el subject. La materia favorita sería. Ajá. Vale. Ya sé. Yo al pero le puse Lola. La Lola, por No el era Lola. Chili. It's chili. Lola se llama ella, la niña. Pues sí, me equivoqué. Pero si Lola tiene 9 años, ¿por qué me salió mala? Quizás toda mayúscula la puso. A mí incluso No, le solo puse el número. 9 years. Quizás por eso. Solo el Yes. número no Ah, me sí. Because Yo solo el it's número le puse y me quedó bien. because it says that you need to answer only with one word, con una palabra. Only one. Ah, Ajá. ok. Ajá. Y la última le puse school. School y es Arte. arte. Ajá, Ujú. it's art. Me salió mal. Entonces me equivoqué en una porque le puse 9 años y era solo years. Nine. No, Nine. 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 Ujú. Ajá, okay. Let's see. Let's continue then with the next one. For the next one, wait, it's loading. I want to. Okay. For the next exercise, it is also another exercise that you're going to do individually, but it's a listening. So I will share it in WhatsApp so you can start doing it. So what you're going to do is this one. Let me share the screen so you can see it quickly. On this one. So here you have, this is the exercise that you're going to do right now. It says exercises, listen and match. Escuchen y ¿cómo es? Hacer match. ¿Marcar o seleccionar? No. Como emparejar. Listen and match. Match the items on the right to the items on the left. De eso de acá con los de con los de acá. So for example, the first audio says, Hello, how are you? so I don't know if you could listen. Bueno, háganlo. Ahí you have it. The first audio says, hello, how are you? Hello, how are you? So you're going to look for the answers on the list that you have there and you're going to match it. Lo van a poner a la par. Ya nos mandó el link. Teacher ya nos mandó el link. Yes, in WhatsApp. Link, pero ahí no comprendo. Solo la primera, cuando dice hello, how are you, I fancy, y le presiono aquí. Lo arrástrelo y póngalo Lo a la par. arrastro. Ajá. Ve. Al número, al primer, pero me lo regresa. Póngalo casi como encima. Bye. Hello, how are you?
Solo son esos, teacher. Yes. Oh, Yes, right now it's this one. It seems that it's easy. I mean, the first one's already sent the results, and they are getting 100, 100, 100, 100. It seems that it's easy. Está fácil entonces. Very good. En the score, no, no, no le puse a pero revisar ahí es que es por eso le iba a preguntar porque no me aparece. No sé si porque estoy en el teléfono. tiene que dar, Igual a mí no me salió, por eso se lo mandé así. le dio en el botón azul que dice check. Ah, no, Es que le es que cae no se como mira, es que encima. está como, Ajá, como debajo de todos los audios. correcto. Lo tengo que Pero esperar. sí, ya lo vi. Ok, thank you. You're welcome. Yo ya lo cerré así es que quiero compararlo con nosotros. Teacher, Yes. teacher. La Está 4 no la interesante. comprendo. Number 4. Let's see. The one that says, when's your birthday? When's your birthday? Is that one? La que me está diciendo. La de when's your birthday? Teacher, había una pregunta que decía combine. No comprendí qué quería decir. Do you remember which one? ¿Qué número era? Ah, creo que era la 8, 8. 8. Let's see. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The one before the last one, como la penúltima. Like the one that says, what's your address? No, No. sí, las puse cruzadas. No, era la última entonces. La última. Let's see. Combine. Goodbye. Ah,
Escuché bien raro. No, it's goodbye. And let's see how many have finished. One, two, three. Teacher, ya mandaron la inscripción para el otro curso. Ah, really? De verdad eso los mandaron. Ya, Ah, mira, qué rápido. así es que ya pasé. También pensé lo mismo. Ah, pues me voy a flegir. No. No he revisado, ya voy a ver. No me asusten. Yo creo que van a querer que al nomás terminen empiecen el. Empezar el otro. Ajá, Ay, no nos van a dar vacaciones. eso estoy pensando. That's what I'm thinking. That you're not going to have vacation. Uh, well, let's see. I can see that most of you already finished, so I will share with you the next exercise. It is another exercise so you can identify and use the correct WH word. I will paste it in WhatsApp so you can do it. Okay. It is already there. Ya está ahí el link. Pero aquí no me deja ni escribir. Ah, ya, solo señalar. Yes, so you just need to select. Ujú.
No, me equivoqué. No le di a la primera. No la You, señalé. you didn't choose the correct answer on the first one. No escogió la No, primera. no, no le piqué ahí donde decía where. Ya. Pero me extrañó que me decía 9 de 10. Bueno, Sí. lo importante que sí, ya lo hice. Yes, I mean that's important. Teacher, tenía dudas de mi conocimiento, pero saqué 10 de 10. Ah, boy. Ya ve. Dudé como en 3, pero... Ah, pues sí, sí pasé. Bien, very good. So that's great. Ya ve, no dude, ya ve que sí le entendí. Bueno, nombre de Dios. Let's see. Check the Ay, results. no, yo tengo unas que otras malas y que no marqué. A ver, pero a ver, 8 de 10, no estoy tan peor.
Okay, let's see. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 now. Okay, so I think that most of you. Esa nota solo por capturas la puede ver. Que me salí. No, yes. No, and on this one is for me to know that you already finished. Ahorita estas que mandan acá solo es para, bueno, para ver que ya terminaron el ejercicio. Sí, me saqué 8 porque me salí por tomarle la captura. No sé qué pasó, me salí, pero me saqué 8. Okay, now we could then. So in that case, we're going to continue with the next, pero vamos a seguir con la siguiente parte. Now, let me share the screen where you, to show you what you're going to do with this one. Just let me open something quickly here. Va a mandar otro, ¿no? Sí. No, right now what you're going to do is that you're going to work in pairs, but I will show you what you're going to do in here. Teacher, Yes. sobre el último ejercicio, me confundo un poco en who. El who How. es H-O-W, ajá. Es que confundo ese con el How. con el who. Con el who. Con el Ajá, who. ajá. El who es quién es, o Ajá. sea, está preguntando quién es o qué es. Ajá, exacto. Pero y el otro How. es, ajá, how, ajá, how. How es para preguntar cómo, instrucciones y cuántos, cantidades. Preguntar instrucciones. Ajá. ¿Cómo se hace algo? Y entre how y how many hay Ajá. diferencia. El how many ya es más específicamente, ya está preguntando por la cantidad. So how many. Okay. Ok. How many es cuántos. How many significa cuántos. How many. Y el how, solamente how está preguntando cómo. How, por ejemplo, how do I say sí en English? Puede preguntarte cómo. ¿Cómo se dice sí en inglés? How do I say? How do I say sí in English? So let me show you now here what you're going to do. Now on this one, you're going to work in pairs. So you can see that there are answers. So what you're going to do with your pair is
to make the question. Van a hacer la pregunta para esta respuesta. So you create the question for this answer. So on this one, I have to write a report about the production every Friday. So you're going to create a question for this one, for the second one, and the others. I will open the room so you can start working on this one. Do you have any question? Question about the activity? No. Pues creo que no. Ajá. En la Okay. primera es la que yo miraba rara que decía who I do, no sé cómo. Ajá. El what do I do? Ajá, what do I do? Ajá, algo. It's similar, yes. Very similar. So I will open the room so you can start joining. I will share the questions in WhatsApp so you can use them and work on them. And I'll see you in a moment. I will join. Bueno. There you have. Teacher, Yes. me estaba invitando a unirme, pero el internet me falla y se me va. ¿A dónde me va a mandar? Ve Perdón, teacher. abajo las opciones que aparecen ahí abajo, ahí en Zoom, busquen la que dice unirse a sala reducida, algo así. Bye. Sala reducida de trabajo o algo así, creo que. Entonces, No se preocupe. Yo tengo. ok, Hello. ok, vaya, voy. Hay, vaya, es que yo pensé que era what do you do? Ah, no, Teacher, espérame. Yes, teacher, ¿nos yes, escucha? yes. ¿Verdad que esa sí es? What do you do? On which one? Number one. Ajá, la número uno. It can be like that. You can add something else because in the answer you can see that says I have to write a report about the production every Friday. So what else can you add to the question? Se puede hacer esa. What do you do? What do you do? What do you do when? When do? No, what do you do? One. Sería porque ella me dice que es when. Que era lo que estábamos discutiendo. Que teníamos esa duda porque yo venía con la idea de preguntarle a ella, what do you do? No, it will be, in this case, will be that one, like, what do you do? Pero le pueden agregar algo más a esa pregunta del what do you do. O sea, como preguntarle,
what do you do on Friday? Ajá, exactly. Ajá, eso le era lo que yo le iba a preguntar. Creo que estaría bien, ¿verdad? Yes. Ajá, it will be like that. Ah, ok. No andaba tan perdido. Vaya. How, Ah, how, how do you do on Friday? I have to write the report about the production every Friday. Ok. Eh, where do you work? I work in the blue building. Or building? Building. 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 What time you start work? Sí, así es, ¿verdad? What time? What do you time? No, ¿cómo es? No, solo así es, va. What time What time do? do you? No. No, what yes. time does? Ah, ajá. María y yo dice. Ah, ajá. Ajá, entonces sería, what do? Sí, así sería. O de un solo what time. Ajá, No, what yes. do. Only what time? Ajá, what time do you start? O de un solo, start work. ¿Pero quién? Ah, ajá, sí, sí, sí. What time? Ay, ya me confundí. What time work? No, you work. Ajá, what time you work? Ajá, así es. Ah, ya le hallé. Sí, así sería, teacher. What time you work? Ajá, sí, Eva. Ay, me siento perdido, no sé No. qué No, let's see. So you had the subject on the answers. On this answer are María and I. So María and I. ¿Quiénes son María and I? ¿Ellos? Jenny. No, María and I. No, ustedes. I. So María and I. We. Ajá. Ajá, como yo le estoy preguntando a ella. Ah, por eso le estoy preguntando por. Es que Pero no te le tengo que entiendo preguntar aquí. por las dos. Por Ajá, María por y eso. por mí. Por eso les preguntaba ayuda a ustedes. Ajá. Así Yes. tendría que ser. Ajá. Yes. What time you work, ¿verdad? Ajá. Pero le hace falta algo ahí en la question. What time do you work? Do you qué? Así. Do you work, ¿va? No, ahí el verbo ahí es start. Ah, sí es cierto, no lo había visto. Sí. What time do you start work? Ajá, start to work. What a work? No, start work, Eva. Ajá, ajá, yes. What time do you start work? Así Ajá, es. yes, like that. Yes, okay, yeah. Le encontré. María and I, ¿verdad? Ajá, María and I. María and I start working at 10 p.m. 10 p.m., Okay. yes. What do you do? Sí, ¿verdad? Ajá. What do you do? We design and others create the new product. Ajá, so sería we design. We design and others create the new product. Esta sí no la entiendo, la última. They have a meeting because we have to talk about the inflows
and outflows. Sería, why do you? Why do you? Ellos, no le entiendo a esa teacher. It says they have a meeting because we have to talk about the inflows and outflows. ¿Qué es lo que está contestando ahí? Why do? Yes. Yeah, you're getting close. ¿Cuál sería la WH word? ¿Cuál sería la pregunta? ¿Con qué palabra porque está el más? because. Tendría que ser why. Ajá. Why? Porque, ajá. Why do Ay, esto sí está difícil. Why do you have? Y inflows, ¿qué sería eso? Como de las entradas y las salidas, inflows and outflows. An inflow sería una entrada y la outflows son las salidas. Why do you do? ¿Así? Ajá, repeat it one more time, which one? Why do you do? No, porque habla de... Why do you this or those? No sé. The first one, la palabra que tienen que utilizar para la pregunta, it's okay, why? Why? Ajá. Pero tengo entendido que en la respuesta como que hablan de dos personas, ¿verdad? Ajá. Now, Sí. Ellos. Ajá. Why do they? ajá. ¿Cuál es el verbo acá? On Why this one. meeting? No, eso es No reunión. have or talk. Ajá. No. Talk Eva No. or help. Which one? Help. Have. Ajá, have. Yes. O sea que, pues entonces, why do you have? No, why do they have? Así Ajá. es. ¿El qué? Así. What? What do they have? What? ¿El qué? What? The meeting. Ajá. Okay. Why do they have the meeting? Así es, va. Porque ellos tienen la reunión. Ajá, exactly. Pues contesten. They have a meeting because we have to talk about the inflows and outflows. Ok. Bye. Voy a intentar hacerlo bien otra vez. Va. Voy ahí. How do you do on Friday? I have to write a report about the production every Friday. Okay. Where do you work? Where do you I work in the blue building. Very good. Sería what time do you start work? Maria and I start working at 10 p.m. What do you
What do you do? Quiero ver. Sí, ¿verdad? What do you do? What do you do? Sí. Ajá. Sería we design and others create the new product. Okay. Why do they have a meeting or the meeting? They have a meeting because we have to talk about the inflows and outflows. And Okay. outflows. Okay, very good. Un poquito mejor. Yes, now much better. Yeah, much better. Va. Now, so what you can do is now you can change. Ahora que now Jessica makes the questions and you answer someone. Okay. So in the meantime, ustedes háganlo. I will go and check your other classmates para ver cómo van. Para ver si no han tenido así los mismos problemas igual que usted. Okay. So I will go and check. Bueno, so bueno. see you in a moment because it's almost time. So I need to go in and check the others. So see you. Bye. Sí. What do they do? Hello, how are you doing? Hello. Hello. Estamos, Ya estamos, entendemos la última. estamos trabados en la Okay, the last one. Porque es como que son dos preguntas en la ellos. respuesta más bien. Ajá, Okay. ellos y nosotros. Ajá, es cierto, son dos respuestas. Let's see. Before I help, no, let's do the last one. So on the last one, first, identify. You need to know which one is the word that you're going to use. The WH word that you're going to use. ¿Cuál es la que van a ocupar? What? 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 What do they do? Ajá, no sé. ¿Qué dice la respuesta? What does the answer say? Como que ellos hacen una reunión. O ellos, ajá. Ellos tienen una reunión. Ellos, ajá. And then, after de ellos tienen una reunión. Después de esa frase que va después, ¿cuál es la palabra que va después? ¿Por qué? So now it is explaining something. Okay. So what is the word that you're going to use to make the question? We. Why? We. So you're going to use why. Now that you have the word that you're going to use, so what is the next in the structure, en la estructura, what is the next thing that you need to add? Why do. Okay, so now you have the second thing. Now the third thing is you need to identify the subject como el principal. They. Yes, So what do they? Which one is the verb in this one? ¿Cuál es el verbo? Después de la estructura va the WH word, the auxiliary, the subject. Now the verb. What is the verb on this one? Do. No, the verb in la, ¿cuál es el verbo en la respuesta? Okay. Have. Exactly, yes. Which one? Sería, we do they have. Why? Why do they have? ¿El qué? What is what they have? They have a meeting because we have to talk about the inflows and outflows. So in the question, so again, in the question, what is how you have it? Why? ¿Qué más tiene en la pregunta? Why do they have? Why do they have? ¿Por qué tienen el qué? Reunión.
Okay. Why do they have meeting? Ah, a Meeting. meeting. ¿Cómo es? Meeting. Meeting. Mm. ¿Por qué tienen reunión? Ajá. Uh-huh. So they have a meeting because we have to talk about the inflows and outflows. Will they have meeting? Okay. Uh-huh. So what you can do is you can ask the questions and then tell me the other questions you have for the first four. ¿Cuáles son? ¿Cómo tienen las otras preguntas? La primera, what do they do? What do they do? Ajá, como que hago, porque como la respuesta What dice do I you have. do? Ajá. ¿Cómo le puso? ¿Cuál es el subject en la pregunta? What? What? Ajá. Ajá, después. Do. I do. Ah, okay. What do I do? Ujú. Okay. Now the number 2. Where do you work? Ajá. Ajá, okay, very good. Where do you work? Number 3. When time do they start work? Did you say when or what? What? Bueno, yo lo tengo como yo lo puse el otro. Ahí teníamos duda también. Ajá, sí teníamos En eso duda. teníamos. Ajá, okay. So in this one is what? What? Okay. Ajá, dígame otra the question. Allí sí tenía dudas si iba what do time they start o sería what time. What time? What time. Ujú. Why do they Start. Start work. Ajá, ¿cuál es el verbo on this one? Start. Ajá, ajá, start. Start. Ajá. Vaya, entonces sería what time do they start work. Ajá, yes. Okay. Esos. Ya lo dijimos todos. The number 4. What do Eso they sí. Do. What do they do? What do they do? Okay, very good. Yes, what do they do? No andábamos tan perdidos. Oh, very good. No, yes, I can see that you had the ideas. You had the ideas. No, ya tenía las ideas, solamente eran unas cositas. But very good, very good. So we're going to go back to the main meeting to finish with the class because it's already 10. Ya son las 10. Siento que se pasó rápido hoy el tiempo. Nada. So we see you in a moment. Let's go. Okay, the time is over. Now, how was the exercise? ¿Cómo estuvo el ejercicio? Did you have problems with some questions, making some questions? Yes. ¿Cuál pregunta? La de
¿Qué número? Everybody. Todas son difíciles. Todas. Hola, Sí, Estaban Tep. interesantes. Eh, Dando vía ahí. ¿Quieren que las revisemos rápido o, sí. Sí, rápido. o quieren ser Revisémosla. felices y irse a dormir? No vamos a poder dormir así. Nos va Yo a dar creo que sí. pesadilla pensando en el what we will. Teacher, Yes. teacher, yo creo que usted hubiese estado en presencial, creo que me hubiera dado con el metro o con no sé con qué, pero Con el metro. Now, let's Hubieran see. llegado los bomberos porque nos quemábamos. Es difícil hacer preguntas. Ok. No vaya a examen así, oiga. Es más fácil responder que hacer preguntas. Pero así se aprende, así andando bien. Así se queda más. Now, let's see. Let's check the questions then quickly. Now, the first one, how do you have these questions? what do you do on Friday? Okay, very good. So, what do you do What do you do On Friday. on Friday? on Friday? We already have this one, the question mark. So, Teacher. what do you do on Friday? Yes? Si ahí le Podríamos dejarlo agregáramos sin en el el on trabajo, O in the work. sería at work o in the work. Dice tu papá que me regresó. Para ser más específico, ¿qué haces los viernes en el trabajo? Ajá, you can add. Ahí, the most important part is como la, What do you do? La what do you do. De ahí Oh, lo ajá, ¿cómo queda la demás, pregunta? ajá. De ahí lo demás, de ahí lo demás que le agregue ya es como que ya No. son los Pues la teníamos Pero bien. me refería, teacher, a la forma correcta, si es at work o in the work. no, at work. At work, okay. ¿Qué haces en el Thank you. trabajo? What do you do on Friday? On Friday at work. Aquí puede decir on Friday para referirse a como que solo a ese viernes en específico o si es como que algo que normalmente hace los viernes, podría ser on Fridays. Teacher, y si puse when you write a report, podemos decir que está bien. Bueno, en ese caso creo que, mire, porque acá solamente porque tenemos la palabra have, I have. Quiero ver. ¿Cómo fue que me dijo que tenía la pregunta? When you write a report. Ajá, en ese caso lo que podría poner es when do you have to write a report. Yo así lo había pensado como que le estaban preguntando como para cuándo iba a tener el reporte, algo así. Ajá, when do you have to write? ¿Cuándo, ajá, como para cuándo tiene que escribir el reporte? When do you have to write the report? ¿Cuándo tiene que escribir el reporte? Ajá, entonces esa podría ser otra alternativa. So, what do you do on Fridays at work? Or when do you write the report? Okay. Teacher, se pueden formular entonces diferente, ¿verdad? Porque nos dijo que estaba bien la de nosotros. Yes. Oh. O solamente what do you do? Solamente así, como que ¿qué haces? I have to write the report about the production every Friday. Now, number 2. I think that this one was the easiest one, la más fácil. Where do you work? Where do you work? Where do you work? Esa era la fácil. La única. Sí. Okay, now number 3. Teacher, Yes. teacher, como se me fue el internet, lo hice así solita, y si uno pone ahí, what, ¿cómo se dice ejercicio? Bowling, ¿verdad? Do you work? ¿Está bien o no está bien así? ¿Cómo? What bowling do you work in? What building do you work in? Ajá. Ajá, Como diciendo en qué edificio trabajas. Ajá, Estaría bien. O Sí. siempre tendría que poner el where you work. No, sí puede decir eso, like,
what building do you work in? Como que, ¿en qué edificio trabajas? What building do you work? What building? What building do you work in? Nada, como en qué What edificio building do you work? Ajá, so that can be another alternative. Now, what about this one, number 3? When do you start working? When do you When do you start Start working? very working? good. So when do you start working? Maria and I start working at 10. Very good, yes. Now, number 4. What do you do? What do you do? Le puse yo. Yes, no, very good. What do you do? Okay. Yo le puse what is your home? Ok. Esa también podría ser. Pero, esa podría ser la alternativa. Pero on this one como estamos ocupando la estructura with do and does, vamos a también ocuparla así. So like, what do you do? We design and others create a new product. So what do you do? ¿Qué hacen? The last one, number 5. What are they doing? Okay. What are they doing? And another option, another alternative. That one is okay. What are they doing? What do they do? With what? Las tuvimos buenas, Bessie. Now, and the number 5, otra forma. What do they have? Meat. What did it is the Sí, yo pensé que esa podía ser, lo discutimos, pero no sabíamos porque primero dice algo y luego da el because. Entonces de esta. No es el because que tenía que darle un solo. Why do they have a meeting? ¿Por qué tienen una reunión? They have a meeting because we have to talk about the inflows and outflows. Tenemos una reunión porque tenemos que hablar de las entradas y las salidas. So that's it. Ya podemos dormir. Ahora sí. Ahora sí, ya pueden irse tranquilos. Now, so very good. So you have that after that we check the questions, so you can have an idea si estaban bien, si ya tenían idea, or if you need to continue practicing. No nos haga de estas otra vez, teacher. Now, so for today, I think that will be any question. No, happy weekend. Okay, so in that case, yes. I wish that you have a great weekend, rest, and have a good night. Take care. See you. Have a good night, teacher. See you on Monday. Good night. See you Monday. Good night. All right, good night. You, goodbye.